Komunidade munisípiu Baucau hala'o Marcha da Paz ho objetivu atu komunidade kria pás no estabilidade iha kampaña eleitorál no eleisaun antesipada. Marcha da Paz ne'e envolve autoridade munisípiu Baucau, autoridade seguransa, sosiedade sivíl, partidu polítiku sira, estudante Universidade da Paz, Institutu Superiór Cristal, no estudante Eskola Téknika Informátika. Liuhusi diskursu, jestór projetu UNDP ba Polísia Nasionál Timor-Leste, Sebastião Freitas, agradese kolaborasaun no kooperasaun di'ak entre autoridade munisípiu Baucau hodi organiza Marcha da Paz. Sebastião Freitas hateten, hanesan parseiru dezenvolvimentu fó apoiu ba PNTL, liuliu iha munisípiu Baucau, hodi realiza Marcha da Paz ne'e. Ne'ebé mak servisu hamutuk ona ho ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste la'o kleur ona. Ami-nia projetu pilotu iha munisípiu Baucau. Ami agradese ba kolaborasaun no kooperasaun di'ak entre autoridade munisípiu Baucau, nune'e bele realiza ita-nia Marcha da Paz ne'ebé maka ohin ita hala'o daudaun. Aleinde ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, António Augusto Guterres hateten, Marcha da Paz marka istória ba povu Baucau, hatudu katak komunidade hakribi violénsia. Ida ba povu no rai ida-ne'e, ke diferente uitoan munisípiu seluk, hanesan ita hotu hatene, Baucau ne'e, Baucau ida ne'ebé úniku, munisípiu ne'ebé úniku. Povu adultu, povu komesa nia maturidade, sasukat ne'ebé hatudu ba tinan kotuk. Eleisaun rua, eleisaun tolu ne'ebé ita hakat mai, eleisaun suku, la'o susesu tebetebes, tanba partisipasaun povu tomak ba pás no estabilidade, partisipasaun ho konsiénsia, no mós ho responsabilidade hanesan sidadaun. Hatene an hakat ba hili, hatene an mós hatudu nia responsabilidade hodi koopera ho entidade i autoridade seguransa nian. Hakat mai iha eleisaun prezidensiál mós la'o di'ak. Mezmu eventu ne'ebé boot la halimar, hatún masa barak la halimar, maibé la rezulta vítima ruma iha momentu ne'ebá. I últimu kampaña boot iha Baucau, partidu rua mak mobiliza ninia masa barak tebetebes, wa'in ba wa'in, atus ba atus, mai ho kareta, mai ho motorizadas, la'o ain de'it atu mai partisipa. Maibé ikus mai hatudu nia rezultadu mós pozitivu. Segundu Komandante PNTL Baucau, Superintendente Asistente Johnny Viana hateten, Komandu PNTL Baucau iha komitmentu hodi mantein nafatin lei no orden, hodi garante funsionamentu polísia ba povu iha Baucau. Kontinua mantein nafatin lei no orden, hodi garante funsionamentu servisu polisiál ninian, konsolida orden públiku, servisu komunitáriu ninian, prevensaun kriminalidade i, ao mesmo tempo, halo mós seguransa rodoviáriu. Asin ke ida-ne'e, ami mós la'o hamutuk ho CNE, STAE, ami halo edukasaun sívika ba iha ita-nia eleitores sira, liuliu oinsá atu transmite informasaun ne'ebé di'ak ba sira em relasaun ho pás, dame no estabilidade iha ida-idak ninia bairru, iha ida-idak nia suku, iha ida-idak ninia horik-fatin. Marcha da Paz ne'e hetan apoiu orsamentu husi povu Japaun no organiza husi parseiru UNDP iha Timor-Leste. Kampaña eleitorál sei realiza iha loron 10 fulan ne'e, no eleisaun antesipada sei hala'o iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN.